Mienh muoz naaic taux yiem Lugaa da'7 zaang 32 wuov, Lugaa da'7 zaang 32 wuov hnangv naaiv mbuo doqc mangc gaax oc. Ninh mbuo se hnangv fu'jueiv zueiz jienv heh horngc naaiv guanh heuc wuov guanh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo biomv hlauv-ndongc nungx, meih mbuo yaac maiv cangx heix. Yie mbuo baaux biopv janx-daic nyei nzung, meih mbuo yaac maiv nyiemv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou se gorngv mbuo mangc jienv yiem gu'nguaaic 28 wuov njiec nor, mbuo ziouc tengx mbuo gauh bieqc hnyouv. Weic zuqc mbuo buatc Faa^li^si Mienh haiz Ziouv Yesu njaaux nyei waac, Ziouv Yesu zunh nyei doz, mv baac ninh mbuo maiv oix muangx, ninh mbuo maiv oix sienx, ninh mbuo maiv oix tiuv hnyouv. Hnangv naaiv dongh naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, biomv hlauv-ndongc nungx ninh mbuo yaac maiv cangx heix. Cangx heix se njien-youh a'hneiv nyei jauv, mv baac biomv hlauv-ndongc nungx ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv a'hneiv, maiv hiuv duqv njien-youh. Liuz ninh mbuo baaux biopv janx-daic nyei nzung. Biopv janx-daic nyei nzung se benx nzauh nyei ziangh hoc hnangv mbuo fungx zong mbuo nyei jiu-baang fai mbuo nyei mienh muoz, dongh mbuo hnamv nyei mienh haaix dauh guei seix mbuo zungv nzauh haic. Hnangv naaic ninh mbuo baaux naaiv nyungc nzung fungx zong biopv janx-daic aqv, mv baac ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv nzauh, maiv hiuv duqv nyiemv. Mienh muoz-doic aac, naaiv maaih eix leiz njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv se maaih eix leiz njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv Ging-Sou njaaux taux mbuo tin-dorngh guoqv nyei jauv, dongh mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh nyei jauv, dongh a'hneiv nyei jauv nor, mbuo za'gengh horpc zuqc a'hneiv nyei njien-youh nyei yiem Tin-Hungh aqv, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu. Se hnangv mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo haih duqv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo haih duqv taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo haih duqv juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv deix ziex nyungc se dongh njien-youh a'hneiv nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc jorm hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo horpc zuqc jorm hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaiv nqa'haav mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx wuov nyungc. Mv baac dongh Ging-Sou donv mbuo gorngv taux se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh nor, nqa'haav mbuo zuqc dingc zuiz hniev haic. Mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz zuqc douz buov ngaatc jienv nyaah diev yaac diev maiv hingh, mv baac yietc liuz oix zuqc diev. Ging-Sou yaac kuinx mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac mbuo aengx zoux dorngc, mbuo aengx zoux zuiz nor, mbuo yaac zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Hnangv naaic cingx daaih Ging-Sou heuc mbuo zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic nyei jauv, hnangv buov in mbiaatc, buov yangh in, hopv diuv, ndouv zinh, hienx auv hienx nqox caux ziex nyungc waaic nyei jauv, pienx mienh lo haaix, mbuo hnyouv maiv zaqc lo haaix. Naaiv se mbuo gorngv maiv nzengc aqv, mbuo saauv maiv hingh aqv. Mv baac se gorngv mbuo haiz naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo, donv mbuo nor, mbuo ziouc oix zuqc longx-longx zaah mbuo ganh nyei maengc. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv, mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh zoux horpc. Dongh mbuo zoux dorngc nyei, mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, mbuo mv aengx zoux mingh aqv. Naaiv se dongh wuov Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo nyiemv jienv nyiemc mbuo nyei zuiz, nyiemv jienv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz wuov dongh naaiv oc. Mienh muoz-doic yaac naaic gaax mbuo benx domh mienh aqv, benx auv benx nqox mi'aqv, mbuo corc oix zuqc muangx diex maac njaaux nyei fai? Mienh muoz-doic aac, da'faanh sieqv caux dorn yietv dorng liuz jaa nor, ninh mbuo yaac benx yietc norm jaa mi'aqv, weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh mbuo yietv benx auv benx nqox, ninh mbuo zungv benx yietc norm sin mi'aqv. Hnangv naaiv yaac yiem mbuo nyei leiz-fingx fih hnangv nyei, weic zuqc yiem mbuo deic-bung nyei mienh nor, mienh muoz yietc nzengc longc nqox longc auv nziouv nyei, 11 nyeic hnyangx, 13 feix hnyangx aeqv, longc auv longc nqox aqv. Mv baac maaih deix leiz-fingx ganh nyungc yietc nzengc nor, yiem mungv zaangc nyei mienh naaic, ninh mbuo longc auv longc nqox zaih nyei. Yiem 20 hnyangx njiec maengx ninh mbuo maiv nangc maaih longc auv. Yietc nzengc yiem 20 mingh lorz 30 hnyangx mienh hnangv naaiv longc gauh camv. Hnangv naaic dongh yiem dongc zaangc fai yiem mungv nyei mienh naaic, ninh mbuo yietv longc auv longc nqox daaih, ninh mbuo nyei hnyangx-jenv daaih gox aqv. Ninh mbuo yaac doqc sou-nzaangc hlang nyei, ninh mbuo yaac hoqc gaux, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei eix se gauh benx domh mienh aqv. Hnangv naaiv domh mienh se oix zuqc njaaux ninh mbuo nyei, oix zuqc kuinx ninh mbuo nyei, mv baac se zoqc haic aqv wuov nyungc. Dongh wuov buatc fu'jueiv zoux mv horpc nyei dorngx, ninh mbuo zoux mv zuqc nyei dorngx, mbuo corc dauh dauh oix zuqc laanh njaaux laanh nyei. Maaih deix se maiv gunv fu'jueiv gox aqv, mv baac ninh mbuo zoux nyei nyungc maiv horpc, ninh mbuo zoux nyei maiv ei Ging-Sou nor, domh mienh haih dorh longx nyei jauv, haih dorh horpc nyei jauv, haih dorh Ging-Sou nyei waac njaaux ninh mbuo duqv nyei oc. Naaiv nyungc njaaux nyei jauv za'gengh longx weic zuqc domh mienh hnamv, domh mienh cingx daaih njaaux. Mv baac hnangv maaih deix liemh maiv gaengh taux 18 hnyangx ninh mbuo longc auv longc nqox mi'aqv nor, naaiv ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv yaac lunx nyei, ninh mbuo nyei hnyouv yaac benx fu'jueiv nyei hnyouv, ninh mbuo corc hnamv maiv gaengh tong haaix nyungc, maaih ziex nyungc ninh mbuo maiv gaengh hiuv, ninh mbuo oix zuqc hoqc jienv mingh. Hnangv naaiv domh mienh, die maa za'gengh oix zuqc njaaux, zoux fu'jueiv, zoux dorn, zoux mbuangz, zoux laangh nyei mienh yaac za'gengh oix zuqc muangx nyei. Domh mienh njaaux nyei jauv yaac se maaih camv nyungc jauv nyei. Maaih deix se domh mienh njaaux yaac ei loz-hnoi nyei jauv, ei wuov mbuo zaangc mienv nyei jauv, ei zaangc mienv nyei leiz njaaux nor, dongh naaiv nyungc se maiv horpc. Mv baac mbuo domh mienh njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux mbuo nyei dorn, njaaux mbuo nyei mbuangz, njaaux mbuo nyei sieqv, mbuo nyei laangh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei jauv njaaux. Mbuo ei Tin-Hungh nyei jauv njaaux nor, mbuo nyei fu'jueiv zungv oix zuqc muangx nyei. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, nzutv zunv nyei waac se dongh naaiv aqv. Maiv gunv mbuo benx fu'jueiv fai benx domh mienh, maiv gunv mbuo gox fai lunx, se gorngv mbuo zoux nyei jauv maiv nzueic, zoux nyei jauv maiv horpc, mbuo nyei domh mienh fai njaaux mbuo, kuinx mbuo nor, mbuo oix zuqc muangx, mbuo oix zuqc bun ninh mbuo zorc. Maaih deix yaac zeiz nyei, mbuo benx domh mienh aqv, mv baac mbuo zoux nyei corc maiv horpc. Mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, ninh mbuo kuinx mbuo, mbuo yaac oix zuqc muangx fih hnangv nyei. Mbuo yaac oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac, bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc fih hnangv nyei oc. Yiem Ging-Sou yaac maaih camv norm dorngx nyei gorngv heuc mbuo laanh kuinx laanh, laanh zorc laanh. Mv baac mbuo mangc yietc kang se yiem naaiv Ko^lo^si da'3 zaang 16 yiemc. Ko^lo^si da'3 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, dongh tengx mbuo haih zoux longx zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv mbuo kuinx mienh gox fai mienh lunx, naaiv se maiv maaih dorngx dorngc oc. Mienh gox yaac haih kuinx duqv mienh lunx mienh, mienh lunx yaac haih kuinx duqv mienh gox mienh nyei. Weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv naaic maaih deix mbuo hiuv aeqv, mbuo kuinx ganh dauh, aeqv, maaih deix mbuo maiv hiuv aeqv, ganh dauh hiuv aeqv, ganh dauh kuinx mbuo. Se gorngv meih kuinx yie, yie yaac zipv. Yie kuinx meih, meih yaac zipv nor, mbuo yietc zungv ziouc benx maaih cong-mengh nyei mienh, yietc zungv yaac benx ziangh horngh nyei mienh, gunv zoux gunv longx jienv mingh. Mbuo jaa kuinx laanh, jaa zorc laanh liuz, mbuo jaa benx kuv mienh jienv mingh hnangv. Mbuo yiem seix zaangc mbuo zungv buatc ziex dauh mienh hnangv naaiv aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo maiv benx maiv ziangh horngh, lueic, kungx zoux zaqc hnangv, buov in, hopv diuv ziex nyungc nyei. Liuz aeqv, mienh muoz kuinx ninh mbuo, ninh mbuo maiv muangx, aeqv, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Mv baac maaih deix daaih dongh buangh wuov nyungc jauv, ninh mbuo yaac buov in, hopv diuv, zoux waaic ziex nyungc nyei. Mv baac mienh muoz kuinx ninh mbuo, ninh mbuo ziouc muangx yaac zipv, ninh mbuo ziouc yietc nzunc zorc deix, yietc nzunc zorc deix, lauh deix ninh mbuo yaac benx kuv mienh mi'aqv. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun meih mbuo, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh haih laanh zorc laanh, laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, liuz meih mbuo ziouc yietc zungv benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz aqv oc. Mienh muoz-doic aengx naaic gaax, maaih deix jiu-baang doic maiv dongh hnyouv, buov in, maiv oix guangc in, maiv oix zoux horpc, maiv oix buoqc zaangc Ziouv, maiv oix doqc Ging-Sou. Mv baac jiu-baang doic mingh kuinx ninh, ninh yaac maiv muangx, ninh yaac maiv zipv. Mingh kuinx i buo nzunc aqv, ninh yaac maiv tiuv, ninh yaac maiv zorc. Naaic gaax naaiv oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic aac, naaiv se aqc nyei jauv. Naaiv za'gengh aqc duqv mbenc, aqc duqv zorc nyei. Da'yietv naaiv dongh wuov buov in wuov dauh, se gorngv ninh maiv maaih hnyouv guangc in, ninh maiv maaih hnyouv oix caux Tin-Hungh zoux horpc nor, maiv gunv mbuo gorngv ndongc haaix ninh yaac maiv oix guangc, gorngv ndongc haaix ninh yaac maiv oix tiuv, weic zuqc ninh haiz ninh nyei in se gauh jienv jiex Tin-Hungh, gauh jienv jiex Ging-Sou nyei waac. Naaiv yaac benx pou-tong nyei jauv fih hnangv nyei, weic zuqc haaix dauh yiem zuiz gu'nyuoz nor, zuiz nyei limc ndoh jienv ninh nor, ninh haiz ninh nyei, ninh zoux nyei se gauh jienv jiex nyungc-nyungc aqv. Maiv gunv hopv diuv nyei zuiz fai, hienx auv hienx nqox nyei zuiz fai, nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei zuiz fai, ndouv zinh nyei zuiz fai, naaiv deix yietc zungv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo yietv zoux jiez gorn daaih, zuiz nyei limc ndoh jienv ninh mbuo nor, za'gengh aqc duqv ndutv haic. Mienh muoz-doic aac, yietc diuc jauv se, se gorngv dongh wuov dauh mienh muoz in nyei naaic fai hopv diuv fai zoux haaix nyungc zuiz yaac baac, se gorngv ninh maaih hnyouv hoqc Ging-Sou nyei nor, mbuo dorh jiu-baang nyei mienh oix zuqc lorz qangx mingh njaaux Ging-Sou ninh mbuo. Nziex yietc norm leiz-baaix mbuo mingh njaaux nzunc fai? Mv fai yietc norm leiz-baaix i nzunc ni, sueih binc meih maaih ziangh hoc caux wuov dauh mienh muoz maaih ziangh hoc nyei, mbuo dunx daaih liuz, mbuo ei jienv naaic zoux njaaux jienv mingh. Se gorngv ninh mbuo ganh yietv hiuv duqv Ging-Sou nor, ninh mbuo ziouc oix goiv hnyouv aqv. Naaiv se benx yietc diuc jauv mbuo oix zuqc longc hnyouv nyei daux gaux tov Tin-Hungh tiv ninh nyei maengc, zorc ninh nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo caux ninh hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, tov Ziouv Singx Lingh njaaux wuov dauh mienh muoz, tengx ninh haih bieqc hnyouv Ziouv ganh nyei waac liuz nor, ninh ziouc haih duqv Ziouv nyei waac tiuv zorc ninh nyei maengc aqv. Haiz korv-fiqv nyei, weic zuqc naaiv nyungc mienh nor, maaih deix ninh mbuo za'gengh maiv zipv aqv, maaih deix ninh za'gengh maiv oix zoux haaix nyungc aqv, da'laengx buov ninh nyei en nduqc diuc hnangv. Mbuo dunx ziangx doqc Ging-Sou mingh taux ninh yaac mv yiem biauv. Mbuo dunx ziangx ziangh hoc caux ninh jiu tong, maaih deix mingh taux wuov ninh yaac buov ninh en hnangv, ninh mv caux mbuo zoux haaix nyungc, ninh mv caux mbuo hoqc Ging-Sou. Pou-tong nor, dongh naaiv nyungc mienh liemh Ging-Sou ninh mbuo yaac maiv oix doqc aqv. Dienx taaih ninh mbuo yaac maiv oix muangx, nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo yaac haiz maiv maaih mueiz aqv. Se gorngv mbuo mingh kuinx ninh mbuo yaac maiv muangx, mbuo caux ninh mbuo, mbuo oix mingh caux ninh mbuo doqc Ging-Sou njaaux ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv oix caux mbuo doqc. Dongh naaiv nyungc nor, mbuo nyei za'eix nzengc aqv. Mbuo haih zoux nduqc diuc se mbuo ndorm muonz haaix zanc yaac jangx jienv daux gaux, tov Tin-Hungh goiv ninh mbuo nyei maengc liuz bun ninh mbuo ganh haih lorz wuov nyungc nor, mbuo gauh hungh hec tengx ninh mbuo hnangv. Mv baac maaih deix ninh mbuo buov in nyei, mv fai hopv diuv zoux haaix nyungc zuiz yaac baac, se gorngv ninh mbuo ganh hiuv duqv naaic maiv lamh longc nyei, ninh mbuo ganh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei deix jauv naaic hoic ninh mbuo nyei maengc, hoic ninh mbuo nyei sin nyei, ninh mbuo ganh oix guangc nyei nor, mbuo dunx jienv ziangh hoc mbuo mingh caux ninh mbuo doqc Ging-Sou, mbuo mingh kuinx ninh mbuo, caux ninh mbuo zoux doic weic oix bun ninh mbuo guangc deix jauv. Ninh mbuo yaac haih caux jienv mbuo zoux nyei nor, naaiv nyungc mbuo haih caux jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo mingh. Mbuo yaac sienx jienv mbuo caux ninh mbuo hoqc jienv Ging-Sou mingh, lauh deix ninh mbuo ganh haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc aeqv, Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc mv a'hneiv. Tin-Hungh ziouc bun qaqv ninh mbuo haih guangc duqv ndutv. Dongh mbuo caux ninh mbuo doqc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yaac horpc zuqc lorz dongh wuov sienx fim nyei gorn-ndoqv, se dongh mbuo hoqc taux Tin-Hungh dongh haaix dauh, Tin-Hungh nyei eix hnangv haaix nor, Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh youx zuiz nyei jauv lo haaix, mbuo hoqc deix deix jauv. Mbuo njaaux jienv Ging-Sou ninh mbuo mingh, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo haih bieqc hnyouv jienv mingh, zuov ninh mbuo ganh bieqc hnyouv Ging-Sou, bieqc hnyouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, Tin-Hungh nyei eix hnangv haaix nor liuz nor, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo haih maaih qaqv haih guangc duqv ndutv aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maaih qaqv zoux naaiv deix gong oc. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih cong-mengh haih zoux ziangx dongh Tin-Hungh paaiv bun meih mbuo zoux nyei gong. Mienh muoz-doic naaic gaax, maiv guangc in, maiv guangc diuv corc hopv jienv mingh naaic horpc nyei fai? Mienh muoz-doic aac, maiv haih horpc aqv. Diuv se waaic nyei jauv, yangh in fai in-mbiaatc yietc zungv se waaic nyei ga'naaiv. Yiem E^fe^so da'5 zaang 18 yiemc wuov gorngv, maiv dungx hopv diuv. Diuv se bun mienh zoux waaic sic hnangv. Naaiv deix jauv mbuo maiv zuqc Ging-Sou gorngv aqv, mv baac mbuo haaix zanc buatc mienh hopv diuv, zungv maaih nyauv nyei sic nyei. Mienh yiem hopv diuv nquin daaih nor, maiv hiuv duqv nyaiv. Mienh hopv diuv nquin daaih nor, mborqv jaax, nzaeng jaax, gorngv waac-huv, gorngv waac-zaanc lo haaix. Mienh hopv diuv daaih nor haih corngx cuotv sic. Mienh hopv diuv daaih nor haih gorngv waac dorngc mienh. Mbuo buatc duqv cing, buatc duqv mengh nyei gorngv, diuv za'gengh hoic mienh zoux waaic nyei sic hnangv. Yaac maiv daan diuv hoic mbuo nyei beih zaangc maaih sic nyauv, mv baac diuv yaac hoic mbuo nyei sin. Diuv naaic zoux bun mbuo nyei hlan nqaai, zoux bun mbuo nyei hlan waaic, lauh deix mbuo nyei maengc nangv jienv mingh aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, hiuv duqv guangc diuv guangc in naaic se aqc nyei, mv baac maiv haih fungc zoux weic zuqc Ging-Sou hatc mbuo, heuc mbuo maiv dungx zoux, mbuo oix zuqc guangc, mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou zoux, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Ging-Sou se maiv gorngv nqaengc nqaengc nyei gorngv taux heuc mbuo oix zuqc guangc in-mbiaatc fai oix zuqc guangc yangh in nyei jauv. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv cing nyei heuc mbuo oix zuqc fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc nyei, weic zuqc mbuo nyei hnyouv se benx Singx Lingh nyei singx dinc. Hnangv naaiv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16 caux 17 yiemc oc. Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16 taux 17 yiemc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei singx dinc yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei, meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv, maiv gunv Ging-Sou maiv gorngv nqaengc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv in-mbiaatc caux yangh in naaic za'gengh zoux waaic mbuo nyei hnyouv, zoux waaic mbuo nyei sin nyei. Mbuo buatc duqv mengh mengh nyei, buov yangh in nyei mienh, ninh mbuo nyei nza'meix jieqv, ninh mbuo haaix zanc yaac ngoi-ngoi yangh ndienh ndienh wuov, ninh mbuo lueic nyei, bueix aanx nyei. Se gorngv haaix dauh buov yangh in lauh nyei nor, ninh nyei nyaah yaac in congx jieqv, ninh nyei buoz-ndoqv yaac in congx jieqv nzengc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv ndongc haaix yaac fih hnangv nyei congx jieqv congx waaic mi'aqv. congx laih hlopv Tin-Hungh nyei singx dinc mi'aqv. Yaac fih hnangv nyei, haaix dauh buov in-mbiaatc, in-mbiaatc yaac zoux ninh mbuo nyei mbu'ndoqv yangh. In-mbiaatc yaac zoux ninh mbuo haih butv haah cunv, zoux bun ninh mbuo nyei piom haih waaic, haih butv haah baengc. Ei ndie-sai zaah mangc liuz, ninh mbuo gorngv haaix dauh buov dongh mbuo maaiz Janx nyei in-mbiaatc, dongh njunc da'faix nyei loz mbu'ndoqc dorn ndau mbu'ndoqv wuov, haaix dauh buov yietc diuh nor, in-mbiaatc naaic jamv ninh nyei maengc aav lamh da'maaih ndaam-buon nyei ziangh hoc aqv. Se gorngv haaix dauh yietc hnoi buov yietc gapv in-mbiaatc nor, ninh nyei maengc zungv nangv njiec juqv norm buon mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, laaix mbuo buov in-mbiaatc, laaix mbuo buov yangh in, zoux waaic mbuo nyei hnyouv. Ei jienv a'jang wuov yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc hnangv naaic, mbuo buov in-mbiaatc zoux waaic, mbuo buov yangh in zoux waaic nor, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov meih mbuo hnamv longx deix Ging-Sou nyei waac oc. Liuz aeqv, tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maaih qaqv haih guangc duqv ndutv in, haih guangc duqv ndutv in-mbiaatc liuz haih duqv Tin-Hungh nyei